Turang ras senina, minggu enda kita bengket ku bas Minggu Pasion si peenemken, e me Minggu Judika, si mabai kita ngangka kerna keadilen Dibata. I bas kinata kegeluhenta, megati kal siidah terjadi kinilakadilen. I bas si e megati lanai sieteh ku ja ingan ngadu guna ndarami serpang pulah. Meremang kal sukat-sukat keadilen ras kebujuren i bas doni enda. Janah banci jadi kita pe mekatep ikut dalanken kinilakadilen i bas kegeluhenta, subuk i bas jabu, gereja, ras masyarakat. Tuhu, labo ngasup manusia mereken si la lit i bas ia. Labo kita ngasup dalanken keadilen, adi la kita nggeluh i bas keadilen Dibata. Seh maka kita pe ngasup nggeluh i bas dalanken kebenaren ras keadilen Dibata. E maka mari arah Minggu Judika enda, babai kita ngejap nggeluh i bas keadilen Dibata. Mari ras rende kita i bas kitab Ende-endenta nomor 113, ayat si pemena si peduaken, Tuhan kap kupuji. I bas gelar Dibata Bapa si adil ras bujur, AnakNa Yesus Kristus si ncidahken nggeluh adil ras bujur, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari pusuhta adil ras bujur. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Cidahkenlah keleng atendu si mbelin, janah kelini kami. I bas adep-adepenndu terkawal kap kami. Masmur 17 ayat 7. Maka erpalasken kata Dibata, mari ras kita muji Tuhan i bas kitab Ende-endenta nomor 387, pemena ras si peduaken, Bagi Belkih Mecehe. Pujin kerna perbahanen Dibata. Keadilen Dibata e me keadilen si maba kejuah-juahen. Si e teridah i bas biak Dibatanta si nepa manusia, ras tinepa si deban nggeluh mulia bagi Ia. Keadilen Dibata me erbahan kita medolat. Keadilen Dibata me si erbahan kerina tinepa terjaga alu mehuli. Si mbelin mehaga jadi erguna, si kitik pe la juru, tapi ibahanna meherga. Ikataken kami bujur Tuhan, i bas keadilenNdu si erbahan kami mehaga, dingen kerina tinepa pe erguna. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa, alu ras kita rende i bas kitab ende-endenta 364, ayat si pemena peduaken, Kukataken bujur man baNdu Tuhan. Pengakun kinikoten dalanken kinilabujuren. Turang senina megati latih siakap, gulut ukurta, erkiteken melala si idah ras si gejap kinilaadilen ras kinilabujuren i sekelewetta. Bage pe i bas geluhta jine. Lanai sieteh serpang pulah, ingan ngendesken gulut ukurta. Meremang kal pengangkaita ras megati kal doni enda si pake nentuken sukat-sukat keadilen ras kebujuren i bas doni enda. O Tuhan, kugejap kurang kal gegehku guna ndalanken kinibujuren i bas geluhku, subuk i bas jabu, pendahin ras kegeluhen si tep-tep wari. Sampati kal min aku, o Tuhan, i bas kinilangasupenku ngangkai ras ndalanken keadilen ras kinibujuren i bas geluhku. Mari rende kita, Kitab Ende-endenta 438, ayat si pemena, Sampati Kami Tuhan. Turang senina, labo kita ngasup mereken si la lit i bas ia. Labo kita ngasup dalanken keadilen adi la siangka. Adi la kita nggeluh i bas keadilen ras kinibujuren Dibata. Perlu pe sisadari maka kebiaren, aru ate, perjengilen, e me ulih kalak si nggeluh i bas kinilaadilen, kinilabujuren. Ngaku aku, o Tuhan, maka megati aku la adil ras bujur, si erban jabu ras temanku rate mesui. Ulihna la lit kedamen ras ketenengen i bas pusuhku. Alemi min aku, o Tuhan. Mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta 438 ayat si peduaken, Sampati Kami, Tuhan. Pegegeh idur Dibata nari. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu kerina, kam si ertedeh ate ndalanken kinibujuren Dibata. Nina Tuhan, "Kalak si engkelengi Aku, Kukelini kap. Dingen kalak si ngakui Aku kap Tuhan, Kukawali kap ia. Adi erlebuh ia man bangKu, Kualoi me ia. Tupung ia i bas kiniseran, Aku kap ras ia. Aku kap si mulahi ia dingen si pemuliakenca. Kubereken umur si gedang jadi upahna, dingen Kukelini ia." Masmur 91 ayat 14 seh ayat 16. Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, mari sipuji Ia, alu ngendeken Kitab Ende-endenta nomor 344 ayat pemena, si peduaken, Kam, O Yesus, Juru Selamat. Perpulungen si ikelengi Tuhan, seh kita ku pengogen Kata Dibata, bagin si pemena, ibuat i bas Sepanya, bindu si peduaken, ayat si pemena seh ayat si peteluken. Janah enda iogeken kami alu tunggal. Pemindon gelah robah. O bangsa si la meteh mela, rukurlah kam. Ope denga kam ikabangken bagi segang, ope denga penembeh ate Tuhan si gara reh ku kam. Ope denga seh warina la icidahkenna rawana, mulihlah kempak Tuhan, o kam kerina si meteruk ukur i bas negeri enda, si ngikutken perentahNa. Lakokenlah kai si benar, janah peteruk bandu i adep-adepen Tuhan. Mbera-mbera pulah kam i bas ukumen nari, tupung warina Tuhan ncidahken pernembeh ateNa. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Perpulungen si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari sipebulat ukurta, gelah Tuhan alu kuasa KesahNa si Badia ngajari kita. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, si ringan i bas Kinirajan Surga, mulia bage pe mehaga gelarNdu. I bas paksa enda, o Tuhan, enggo kami pulung i bas ingan kami sekalak-sekalak, lako megiken kataNdu si jadi pengharapen, pergegeh nandangi kami. I bas paksa-paksa genduari enda, o Tuhan. E maka mindo kami, Bapa, i bas kiniteruken ukur. CidahkenNdu tetap keleng ateNdu, cidahkenNdu tetap kuasaNdu. Seh maka, Bapa, i bas ukur kami si la tenang, ukur kami si mbiar e, tetap kami ngasup erpengendes ernalem man baNdu, Bapa. Maka kerina kiniseran-kiniseran, baban si berat si genduari enda ialaken kami, ngasup kami mentasisa, ngasup kami megenggeng, Tuhan. E maka arah kataNdu i bas paksa enda, pengasupNdu kami, pegegehiNdu kami, Tuhan. Enda me sembah toto kami, endesken kami kerina i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, si jadi perenungen man banta i bas Minggu Pasion si peenemken enda, Minggu Judika, cidahken kerajangKu bujur, o Jahwe, erpalasken 2 Petrus, bindu si pemena, ayat si pemena seh ayat si pesiwah. Enda pe iogeken kami alu tunggal. Surat enda i bas aku nari, Simon Petrus, suruh-suruhen dingen rasul Yesus Kristus. Surat enda man senina-senina si bali ras kami, enggo dat kengasupen, gelah tek man Jesus Kristus. E me Dibata si engkelini kita. Ia me si enggo mereken kengasupen si meherga e man banta, sebab atena erbahan kai si benar. Dibatalah si mereken dem lias ate ras kemalemen ate man bandu, erkiteken enggo itandaindu Dibata ras Jesus Tuhan. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i bas doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatan. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, harus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasaan diri. Janah adi enggo ngasup kam engkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e, e me tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus, ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage, pentang kap mata perukurenna. La ia ngasup ngidahsa, janah enggo ilupakenna maka dosa-dosana si enggo lepas enggo ibersihken. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Pasion si peenemken. Lako mabai kita nginget kiniseran Tuhan Yesus, janah labo ngenca kiniseran, tapi pe lako nginget kekelengenNa, kasih dan anugerah si enggo ipetangkasNa i bas diri Tuhanta Yesus Kristus. Kiniseran si ialaken bage pe si ialoken Jesus Kristus, bage pe keleng ateNa si enggo icidahkenNa e i bas Jesus Kristus, enda nuduhken maka kita tuhu-tuhu meherga, sangat berharga i adep-adepen Tuhan. Kerina kita manusia meherga i adep-adepen Tuhan. Enda me maka Tuhan jadi manusia, ngenanami kiniseran. Bage pe, cidahken keleng ateNa, erkiteken kita meherga. Sekalak-sekalak kita meherga i adep-adepen Tuhan. Adi enggo meherga kita i adepen Tuhan, maka kita pe arus ka ncidahken maka kegeluhenta enda pe meherga, ngergaken kai si enggo ibahan Tuhanta Yesus Kristus. E maka si jadi penungkunen man banta i bas minggu kiniseran enda. Sebab megati, adi ngerana kita kerna kiniseran, mabai kita bas dampar si deban, "Ih, aku la meherga. Engkai maka bagenda kegeluhenku?" Tapi labo kiniseran e mabai kita bas pemikiren si bagenda, penggejapen si bagenda. Tapi kiniseran enda mabai kita ku bas refleksi. Enggo nge enda sigejapken maka meherga kita i adep-adepen Tuhan. Bage pe si peduaken, enggo nge enda siergaken pemere Dibata e arah kegeluhen. Tentuna arah minggu-minggu kiniseran enda mabai kita reh mbagesna penandaita kerna Yesus Kristus, maka Ia mate gunanta, guna doni enda. Tuhan menderita bagimu, bukan tanpa tujuan, tapi Tuhan menderita bagi kita semua. Manusia ras kerina isi doni enda. Tambah si e, reh bagesna penandaita kerna Dibata, tentu kegeluhenta pe sendalanen ras kai si ngena ate Tuhan. Biasana sendalanen ia. Adi enggo sitandai ise Tuhan, tentu kuga apa pe ngasup kita gelah kegeluhenta enda bagi si ngena ate Tuhan. Enda hubungen pengenalan akan Tuhan kepada perubahan kehidupan. E maka tangkas kata selaku kalak si erkiteken gereja si pemena lebe, adanya pengenalan akan Tuhan memanggil kita untuk mengubah hidup kita. Jadi penandaita kerna Tuhan enda situhuna ngubahken kegeluhenta. Maka rusur ni penungkunen kai maka bagenda kegeluhen kalak Kristen, la lit si mehuli, erbahanca, ya, jadi batu sandungan. Ya, memang ngaku kita ergereja, ngaku kita maka enda kalak Kristen, tapi situhuna langa kita nandai ise Dibata. Maka pemena lebe, pengenalan akan Tuhan memanggil kita untuk mengubah hidup kita. Maka ada perubahan. Ya, maka si peduaken, ada pertumbuhan menyatakan perubahan hidup kita. Ya, maka adi ninta enggo berubah aku, berubah aku, banci aku rubah, tapi ula sendah. Adi ninta enggo sitandai Tuhan, adi ninta enggo lit perubahan, maka i bas si e pe tentu lit pertumbuhan. Labo banci lang adi ninta berubah la lit pertumbuhan. Maka ada pertumbuhan yang menyatakan perubahan hidup kita. E maka perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, walau pe kita enggo nandai Tuhan, enggo tek kita nandangi Tuhan Yesus, tetap denga kita harus belajar guna nandai, mengenal. Adi nina i bas cakap Ibrani, yada. Tidak hanya sekedar mengenal, tapi mengetahui. Ise Dibata si sembah kita ini. E maka penandaita kerna Yesus mabai kita reh tangkasna kerna kebenaran-kebenaran Dibata i bas kegeluhen. Bagi i bas jabu, enda umpamana, enggo piga tahun perjabunta, e pe langa tentu perbulangen e tuhu-tuhu nandai ndehara i bas rumah. Bage pe sebalikna, ndehara pe langa tangkas penandaina kerna perbulangenna. E maka rusur lit, ya, perbedaan-perbedaan pendapat. Tapi adi enggo radu nandai ia, gia pe lit perbedaan pendapat, lit je kesabaran, lit je pengampunan. Gia lit si salah, si ncedai ukur. E ertina kai? Enggo tuhu-tuhu, oh, bage kepeken ndeharangku, oh, bage kepeken perbulangenku. Jadi enda contoh umpama kerna penandai kerna Dibata. Umpamana bagi kiniseran genduari enda. Bagi genduari masa-masa pandemi virus corona enda. 14 wari. Megati banci la lit kesabarenta, ntah la sieteh kai si harus sibahan kita. Tapi enda me kiniseran si genduari si nialaken kerina manusia. Labo ngenca kita, tapi doni enda. E maka enggo nterem pe banci saja i bas paksa enda pusuhta lanai tenang guna ngukurken wari-wari si reh enda. Ieteh kami enda kerina perpulungen si nikelengi Tuhan. Kami pe enda ngejapkenca genduari enggo lit perubahan-perubahan i bas gereja. Tapi bage me tek kita, Tuhan nampati kita guna mentasi enda. Tuhan si mereken kepentaren hikmat. Tuhu Tuhan e erkuasa, tapi Ia pe mindo kita gelah tetap pentar berhikmat i bas situasi-situasi bagenda. E maka erkiteken si e penandaina kerna Dibata ngasup ia megenggeng. Megenggeng i bas situasi si bagenda. Teneng kita, janah enda pe ate kami situmpak-tumpaken kita. Saling mengingatkan, saling menopang, saling melihat. Coba nendu temanndu sada perpulungen, ntah erkiteken situasi enda enggo berat beban geluh. Maka kita si megegeh, banci ka kita nampati temanta si la megegeh i bas kondisi ekonomina si genduari erdampak enda. Kuakap enda pe labo banci silupaken. Tetap kita erpengharapen tenang kita i bas rumahta, memang stay at home nina, tetap di rumah. Hashtag genduari, ntah Facebook, ntah i bas Instagram. Di rumah saja. Tapi rumah pe kita coba perdiateken temanndu sada kiniteken, coba perdiateken kes sekelewetndu. Rumah pe kita banci tetap kita nehken kekelengen, sisampat-sampaten. Gelah radu menahang ia i bas beban si berat enda. Pagi tek kita sibentasi ka enda kerina pandemi, penakit enda i bas gelar Tuhan. E maka pengangkan-pengangkan si bagenda, megenggeng, erpengharapen, situmpak-tumpaken, sada ras debanna, enda me ulih penandai kerna Dibata. E maka Petrus i bas pergumulan si turah i bas perpulungen, si enggo tek nandangi Tuhan, lanai nggeluh i bas kedagingenna, tidak lagi hidup menurut kodrat manusiawi, kodrat manusiawinya saja. Tapi kita selaku kalak Kristen gereja enggo nggeluh i bas kodrat ilahi nina. E maka enda istilah si penting, kodrat ilahi. Adi enggo kita kalak Kristen si nandai Tuhan situhuna, enggo lit perubahan. Labo ngenca nggeluh rikutken kedagingenta, sukat-sukat manusia ngenca adi nina. Tapi enggo kita nggeluh rikutken kodrat ilahi. Maka ngidah si enda kita, kai si jadi enda alu kodrat ilahinta, alu kinitekenta man Tuhan. Alu bage Petrus tuhu-tuhu penting i tengah perpulungen kerna penandaina kerna Tuhan. Erkiteken maka si pemena enggo ibereken Tuhan anugerah. Enda me baginta si mbelin meherga, janji-janji yang berharga, yang sangat besar. Enda me hak. Adi nina i bas 2 Petrus ayat 1, 2 Petrus 1 ayat 11, i bas cakap Indonesia nina, hak untuk memasuki kerajaan kekal, yaitu kerajaan Tuhan dan Juru Selamat kita, Yesus Kristus. Enda me temanta si jadi pengharapen si ikataken Petrus, dat kemuliaan kita, dat bagin kita i bas kemuliaan Yesus Kristus. Maka si peduaken, adi enggo sidat kemuliaan e, kuga kegeluhenta i tengah doni enda? E maka tentu enggo berbeda. Adi, ya, biasana adi kita lah selaku anak i bas jabu, tentu lit tinading, ya, i bas orang tua. Biasana anak lit hakna ngaloken si enda. Maka adi enggo pasti enggo lit si nialoken kita, meriah nge ukur, malem nge ukur. Bage pe coba igambarken kami kerna kerajaan surga enda. Maka kita selaku anak-anak Tuhan, kita enggo jadi anak-anakNa, maka enggo dat hak kita. Enda me si jadi baginta, dat bagin kita kemuliaan Tuhan. E maka adi enggo dat bagin kita, e maka i bas kiniteken e harus lit. Ntah pe nina Petrus, harus itambahken nina. Adi cakap Indonesia gelah enda banci nampati kita. Karena itu, kamu sungguh-sungguh berusaha menambahkan kepada iman. E maka, i bas kiniteken e perlu irakut. Dalam iman itu perlu ditambahkan apa? Kebajikan, perlu ditambahkan pengetahuan, perlu ditambahkan penguasaan diri, ketekunan, kesalehan, kasih. Tidak hanya saudara-saudara seiman, tapi juga kasih kepada semua orang. Maka i bas masa pandemi enda, labo ngenca sapih-sapih kita perpulungen, tapi kuga ka kam ngidah temanndu kalak si deban, si labo sada kiniteken, si i bas daerahndu. Bagi genduari enda, idah kami pendeta-pendeta, pesanna Gojek, ya, GoFood, labo tukurna pangan enda guna ia, tapi pesanna pangan enda, berekenna man Gojek enda, "Ini, Pak, untuk makanan Bapak hari ini. Tuhan memberkati," nina. Jadi bage, labo ngenca virus enda genduari penyebaranna cepat, tapi kita pe banci ka menyebarkan kebaikan. Virus yang begitu cepat menyebar, menakutkan, tapi kita juga menyebarkan virus kebaikan. Virus yang membuat kita tenang. E me kai? Kelengi temanndu, sapih-sapih manusia, sapih-sapih kalak Kristen, bage pe kalak si deban. Enda me tantangen si idah kami genduari. E maka, enda me teridah i bas kegeluhen perpulungen kalak Kristen si enggo nandai Jesus Kristus. Adi i bas kegeluhenna enda la teridah nina kai nina Petrus, buta, picik, lupa bahwa dosa-dosanya yang dahulu telah dihapuskan. Maka ula ka kita kari ikataken buta, ya, la erpengidah, picik, erkiteken la lit biak-biak si enda kerina i bas kegeluhen. E maka perpulungen si nikelengi Tuhan, Minggu Judika enda ertina, cidahkenlah kerajanku bujur. Enggo icidahken Tuhan. Maka baginta enggo isikapken Tuhan. Enda me si jadi pengharapenta nggeluh selaku kalak si erkiniteken. I bas erbage-bage kiniseran si nialaken kita genduari enda. Kiniladilen, kinilabujuren, kinilaulin, pinakit-pinakit. Adi genduari enda si alu tangkas i bas matanta, pandemi virus corona enda. Baginta enggo ibereken Tuhan i bas kemulian i bas Dibata. Enda me si jadi gegeh i bas kinitekenta man Tuhan, gelah ertambah-tambah kebajiken, pengetahuan, penguasaan diri, ketekunen, kesalehan, kasih akan saudara-saudara, bage pe kasih akan semua orang. Tangkas man banta pe, selaku kalak si erkiniteken ras Dibata, maka biak-biak enda pe turah alu mehumur, berlimpah-limpah. Jadi kebajikan, pengetahuan, penguasaan diri, ketekunen, kesalehan, kasih kepada saudara-saudara dan semua orang tumbuh subur di dalam kehidupan kita. Turah alu mehumur, berlimpah-limpah. Enda me genduari panggilen man banta masa-masa kita menghadapi virus enda pe genduari. Pindolah gegeh man Tuhan gelah berlimpah-limpah ka nge enda kebaikenta. Kita pe banci makeken situasi enda jadi alat guna nehken pasu-pasu Tuhan. Labo muat galangna. Bukan soal besar pemberian yang kita berikan, tapi kasih yang Tuhan ingin nyatakan melalui kehidupan kita, gereja kita dalam segala situasi, khususnya situasi-situasi seperti ini. I bas kegeluhenta bage pe perpulungen, enda me jadi penjemba i bas kegeluhenta man banta. Social distancing enda, maka kerina enggo kita i rumah-rumah, tapi rumah-rumah pe kita tetap ncidahken kekelengen man senina-seninanta. Kalak si deban si genduari berat beban geluhta. Iman pengharapan semakin kuat, kasih kepada saudara-saudara atau orang lain semakin kuat juga. Enda me perpulungen si nikelengi Tuhan tandana. Maka kita ngurat bagin i bas kemulian Tuhan. Tuhan si pegegehi kita kerina, Tuhan si masu-masu kita kerina. Amin. Mari sipeberat ukurta ras kita. Bage me, o Tuhan, Kata Dibata si seh nandangi kami kerina. E maka kuasa KesahNdu si Badia, e me la si mpegegehi kami, si pengasup kami, Tuhan, lako tetap nuduhken kekelengen si rena i bas Tuhan nari. Sebab enggo lit pengharapen kami, enggo lit palas kami, Bapa. Maka kami kerina enggo dat bagin i bas kemulian si enggo isikapken Tuhan. Enda me sembah bage pe toto kami. Kerina iendesken kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari ras-ras kita ngakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa jaman i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i doni si nguda-nguda nari, si so keliamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wari mekeke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngenaken kalak si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia. Persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan Yesus Kristus, seh me paksana kita guna ngendesken persembahenta. Dibata si jadi palas man banta i bas nehken persembahen man Tuhan. Persembahkenlah diri man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh. Sebab bage kap harusna kam ersembah selaku tinepa si rukur. Tupung si endesken persembahenta, mari alu meriah ukur, rende kita guna muji Tuhan. Kitab Ende-endenta nomor 471, Ermengkah Ukurku. E maka mari ras kita ertoto kerna syafaat, bage pe kerna persembahenta. Ras kita ertoto. Ternuli-nuli kami ngataken bujur man bandu, Bapa. Paksa enda ipenangki kami syafaat kerna situasi bangsa negara kami, situasi si nialaken gereja i bas wabah ntah pe pandemi virus corona. E maka i bas si enda, Bapa, mindo kami, Kam Tuhan si mereken kepentaren, nandangi pemerintahan kami, pusat bage pe daerah. Gelah Bapa ngasup ia ngaturken kerina kami, masyarakat bangsa Indonesia, gelah bagi pengharapen kami kerina, toto kami kerina, anak-anak Bapa, lepas kami i bas pandemi enda, Tuhan. Ibentasi kami kerina wabah enda i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. E maka kami pe gereja-gereja si erkebaktian i bas jabu-jabu kami, bage pe harus kami membatasi gerak kami i rumah saja. Enda pe mindo kami, Tuhan, berekenndu kami kesadaren, berekenndu kami ketenangen, Bapa. Gelah ngasup kami, Tuhan, tetap ngerebakken diri ras Tuhan. E maka tenang kami, erpengendes kami man bandu saja, Bapa. Bage pe kami ertoto, tim medis, dokter kerina si lit i bas paksa enda, si erjuang guna ngalaken, guna mereken tambar, pepalem kerina kalak si enggo ikenai virus enda. Berekenndu, Bapa, gegeh, bage pe kejuah-juahen man bana. Gelah i bas situasi si bagenda, kerina anak-anak enda, Bapa, banci tetap nuduhken kekelengen. Bage pe kami kerina perpulungen Tuhan, gerejandu i japa pe, Bapa. Tetap pasu-pasundu kami, pegegehindu kami, berekenndu kami kesehatan, Tuhan. Bage pe tetap kami patuh i bas kerina instruksi, himbauan-himbauan si enggo lit i bas pemerintah bage pe gereja. Enda me, Bapa, sembah toto kami ras persembahen pengataken bujur kami, pasu-pasundu Tuhan. Terpuji, ermulialah gelarNdu. Bage pe kami ertoto kerina serayan-serayan Tuhan, pertua diaken, keluarga-keluarga, nora, naras, anak-anak, pertua diaken kami emeritus, pengurus PJJ, kategorial kerina. I bas paksa-paksa si bagenda rupa, ajari me kami tetap. Gelah kami tetap ngasup mperlengkapi perpulungenndu, mereken pergegeh man bana, gelah tetap ia ngerebakken diri ras Tuhan. Enda me sembah toto kami, Tuhan. Mekuah atendu nandangi kami, Bapa. Lanasi kami kegeluhen kami, bangsa negara kami, gereja-gereja, ras kerina masyarakat i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, mari sisehken perbadanenta man Tuhan Dibata. Dibata me ulu keadilen si mbela kita i bas kinilabujuren i doni enda. IdiloNa pe kita gelah nggeluh i bas keadilen ras kebujuren. Erpadan kami, Tuhan, ernalem man keadilen ras kebujurenNdu. Kami pe erpadan ndalanken keadilen ras kebujuren i bas jabu kami, i bas gereja, masyarakat, ras i bas pendahin kami. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari rende kita i bas kitab ende-endenta 350, pemena ras si peduaken, kelengi kebenaran, pedauhlah si jahat. E maka mari ras-ras kita ertoto bagi si niajari Tuhanta Yesus Kristus, pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. E maka berkatlah alu dame ras mejuah-juah. Lakokenlah keadilen ras kinibujuren i bas geluhndu, guna mpegegehi kam ngelakoken si enda. Bage pe tetap tenang, erpengarapen man Tuhan. Alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Dibata si perkuah ate, si simpar alu kebayaken, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.